ni debata na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus asini roha madihamu jala dame nasian Tuhata imana mangaramoti hita saluhutna di bagasan sadarion tung tamado hita maddok mauliate tu debata ala saluhut asini rohana padongan yonna doho pangaramoti onna di pardalanan di ngoluta kuriana sadarion naing patupota ma pesta gotilon puncak tahun okumene inklusif dohot makalason naung 160 tahun jongjong huriana HKBP di Sadok Portibion. Beta mahita nakok tu betel asa tapauli di sisa dan langgatan di debata na mangalusi hita di ari hagogotata jala madongani hita di dalan na tadalani ia disi lasniari badisima pina jomur-jomurhon moloboi tarpa jadi baunang be nyudurhon parik ni janji mauli hatubuan ni si marhalosi molonunga jinalo nauli sian tuhatai ikon botoon malosi nunga pungu hitan waing dison tapuji matuhata pardenggan basai atong dihamu sude hurian itu hata puji hamuma debata di bagasan habadion nai puji hamuma ibana di hajak kajang ni hagogoon nai puji hamuma ibana ala hagogoon na akan sumurungi puji hamuma ibana hobar tu hinagodang ni hati bulon nai atong alun majumolo tutuhan debata pardenggan basai alu-aluhon mamuse tu Tuhan Yesus Kristus si paluai dungi alu-aluhon mamuse tu tordi parbadia pangapul si paroro tordi na pinarbadiaan ni Tuhata mardongan musik na adong tasoba matuhata na suntib buli godang matongon na binahen ni Jehovah tuhita jadi marlas ni roha mahita aka na marilu-ilu laho manabur marolop-olop dosogot laho manggotil mardalad-dalap pe ibana uhu tangis pausung-usung boni si saburhonorton rodo ibana sogot marolop-olop mangusung akat tibalanna ido tutu tinapul bulung bira ditoru hau torop-torop nunga marpungu hita maria-ria luhut ma marolop-olop hamu akadongan na hinaholongan di minggu pas 10 siahon dong Trinitatisom di jauh hatan itu hata dohita asa sairade hita mabuan barita nauli tu Sadok Portibion ditiki na une manang naso une asa saluhut pangisi ni Portibion manada jala makaholongi Tuhan debata jala tahaposi ma debata ala manotong do debata mangalihon pasu-pasuna di ngoluta si ganupari atong siana sarohata tasobahon jala tapasahat mapuji-pujiata tu ibana marede hita sian buku ede nomor 525 ayat sada sahatu ayat tolu sobama Jehovah debatata
goarni debata ama, doha goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doha goarni tot di parbadia na tumapalangi doho tanoon. Amen. Ikon songonido hataku naruar sian pamangaku, dang mulak buti tuahu, ikon bahenon na do lomo ni rohaku, jala ikon majadi do ubahen na utongos. Oh sudehamu aka namawas, romahamu tuaek, jala hamu aka nasomar hepeng, romahamu manuhor dohot mangaton. Sero mahamu manuhor anggur dohot susu, unang pola marhepeng manang marpanuhor. Sailului hamu majahoba, bisan terbahe dope jupang ibana, jo hamu ma ibana, bisan jonok dope ibana. Haleluya. Yang mahita ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroruan ni sude dengan bahasa na meragam-ragami, alani pasu-pasum do ubahen marparbue sude na niulan di tangan nami, jala di parmudu hodo kami na tinopam asa unang rapar, di baheni marpungu kami nuaing madok nasa nadinggan tu daging nami doho tutor dinami, jala asini rohamdo mangaramoti hami, onpe sejalo mahamulation ni rohanami, akup ni seleho matodim tu hami, namamuhai dohot patyurhon mata ni rohanami, asalam huida hami sude na denggan, sude na uli na pinatongon mi tu hami, asalam ringgas rohanami paululihon na tinopami, huhut ringgas rohanami mamuji dohot pasangapoko, marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita. Patik ni debata dihita di minggu pa 10 siahon dong Trinitatis sadarion, imanan yenet sian hata ni debata natar surat di Markus biddu 10 ayat 15. Jadi ninna mamadok nasida laho mahamu tuliat portibion, jami tahon hamuma barita na ulii tunasa na tinopa. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan debata
laho mangulahon na hombar tu patik nai. Saya pargogoy mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amin. Tabuji matuhata. Tatopotima dosata nagodangi tuadopan ni debata martangiang mahita ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo nasohatu dosan pardengkan bahasa doho jala rodi saleleng-leleng nado asini roham sai marpamuati maroham di hajaton nami jala saya unang beingot akka dosa nami ai jok do hami mardosa marado pokok jala jok do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalosion nami dihatam ale Tuhan Jehovah seunang paingot-ingot pangalosion nami unang alang asini roham seurupi mahami ho ale Tuhan debata hatuon nami palua hami jala sesa dosa nami ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata
Ai danga dong ibarni ai saluhu do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon di bata. Alai akan nagabe pitor binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Hinorhon ni panobusion ni maritehite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bahen na bangsa parasian marhite-hite haporsiaon di mudarna. Hasangapon mari debata na digijang. Amin. Mari dehita. Hatani debata nagabe turpuk epistel di mingguta sadarion tarsurat di 2 Musa bidu 4 ayat 10 tolhas tu ayat 10 pitu tajahama marsikat soring alai ninasi Musa ma tu Jahoba iale Tuhaku yang go ahu dang jolma parhata au nang olat ni natuari nang olat ni natuari sada nang olat ni dung makatai hodohot na posong ai dok do pamangaku jala halang dilaku. Onpe laho maho hudongani pe pamanganmi hupoda hope tuho si dohononmu. Jadi tarima si tutuma Jahoba midasi Musa di dogma da di sido si Aron hahami marga lepi huboto do padde ibana makatai idama huhut ipe ruar ibana majupak koko iadung ho di ida lasma rohana di bagasan. Ibana pe sikatmu madok tu bangsoi ibana hira pamanganmu jalaho hira debatana. Ima sahatna martua doakana tumangihon hatani debata jala na upiopsa
Amin. Mari dihita. Tidakon maha porsiotai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mapalangit doho tanoon ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabian siantod di parbadia adorang so habubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinar silang na tua tubono toru dong ditanom na mulak mangolo di hari patoluhon na manaik tu surgo lahundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na so hatu dosa ni di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu doho na mate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan nyala Kristen akan nabadia doho dihasesaan ni dosa doho dihatai nama dok mulak mangulu do sogo daging ni halak nong mate doho dihangoluan na sora sudah. Amin. Tabegema kor gabungan. Jongjong mahita sude amang ina.
Tatangi homa titing warta huriata. Damang dainang na hinahulungan di bagasan guarni tu hatta Yesus Kristus. Tapi ki jala tatanghim majolo tikting namasa di tonga-tonga ni huriata Minggu tanggal 6 Oktober 2024. Parhalado HKBP Batam mengucapkan salam. Selamat datang dan selamat bersekutu kepada Bapak Ibu, saudara-saudari, dan kepada jemaat yang baru pertama kali ini beribadah di gereja ini. Kiranya persekutuan hari ini membawa damai dan sukacita dari Tuhan. Diberkatilah Dia yang datang dalam nama Tuhan. Nah berjolo guarni minggu. Guarni minggu sadarion ima minggu pasapulusiaho dong Trinitatis hasitulusadahun di debata. Topik minggu siap sedia memberitakan firman Tuhan. Toktong radi memaritahon hatani debata.
napa duahon dakdanak nasorang di basa-basahon tuhat tado di tongatongan di bagas ni amatta Alprian Panjaitan Inang Adilina Borusilaban sahalak dakdanak boru na di hari Senin tanggal 30 September 2024 nasida maringanan di Pelita Walu Blok A nomor 30 Kampung Pelita Wik Nagoya sekitar hipasdo dakdanaki suang-songni dohot natorasna sai di pasu-pasu tuhat tama dakdanaki dohot natorasna na patuluhon padidion nama gudang manang baptisan dewasa di bagasan parminggota sadarion di patupado padidion nama gudang tu Pibriani Suryanawati dung sidong papungu pilihan di gereja sai di pasu-pasu tuhat tama nasida jalalam matoras nang haparson nasida tutuhatta na paupaton ruas natabba di minggu sadarion tanggal 10 September 2024 nungga gabi ruas ni huriatta HKBP Batam B5 Mona Borusirait beliau nasida mararoan sian HKBP Simpang Amplas distrik 10 Medan Aceh sonari maringanan di Bengkong Indah sainggiat magabi ruas naringgas tu parsoran di huriatta asa gabi lamar mulia gorni debata na palimahon pertangyangan wik jadwal dot inganan pertangyangan wik di hari Rabu dohot hari Kamis hari Rabu tanggal 10 Oktober 2024 na perjolo di wik Balai Kolam Sada Galilea di wik Balai Kolam 2 di wik Balai Kolam Tolu di wik Tiban di wik Seipanas di wik Glory Batam Center dohot di wik Nagoya sekitar di hari Kamis tanggal 10 Oktober 2024 na perjolo di wik Batam Kota di wik Nagoya di wik Bengkong Indah di wik Muara Takus di wik Baloi Center dohot di wik Baloi Kolam Sada Nazaret na paonopon panitia tahun okumene inklusif di bagasan minggu sadarion tanggal 6 Oktober 2024 di Patupa Huriat tado pesta puncak tahun okumene inklusif dot gotilon nang ulang tahun HKBP pasaratus 193 tahun di gereja dohot di gedung Serbaguna sialani dung sidung anon papungu pilihan di Patupa do pesta gotilon jala asa ganup wikma mabuan pilihan manang silua celengan jala naniuluhon ni situa wik nabi jala dung sidung parminggon diuduti do muse ulaon na manortor dohot lelang songod dalatan manupahi akan narikot tu huriatta di tahun anggaran 2024 urutan manortor na perjolo panitia dohot paralado na paduahon tiban dohot Baloi Ditpam na patuluhon Batam Center dohot Kampung Nanas na paupaton Seipanas dohot Balai Kolam 2 na palimahon Muara Takus dohot Glory Batam Center na paonopon Bengkong Indah dohot Balai Kolam Tolu na papituhon Nagoya dohot Balai Center na pawaluhon Batam Kota dohot Nagoya sekitar na pasiahon Perserahan Bengkong sekitar dohot Blok Onom na pasapuluhon Balai Kolam Sada Galilea dohot Balai Kolam Sada Nazaret na pasapuluh sediahon remaja dohot na Poso Bulung na papituhon pengadaan AC gereja program pemasangan AC ni huriatta nung ngasidung be dipasang 10 unit AC 5 PK dohot opa unit AC 2 PK alai ikon gararotta dope 126 juta walau 100 ribu sian program pemasangan AC na berjumlah 427 juta 600 ribu sialani sosoan nami dope hita saluhut na ruas ni huria asang giat bui talunasi saluhut na ikon sigararata na pabaluhon bunga altar di minggu sadarion ima na nitupahan ni panitia tahun okumene inklusif dohot NN Nasian Wik Batam Center Moliatema di Nasida na pasiahon mohon doa kesembuhan anggota jemaat yang sakit tatangya koma ruas ni huriata na hurang hipas asa anggiat di leon tuhatna hamalumon
tunasida, boi mata ida di layar videotron. Na pasapuluhon hayasod dohot fasilitas umum. Ni sosohon jalani paingot moto saluhut ruas ni huria, asa tajamoton ma hayason ni lingkungan huriata, dohot akka fasilitas na adong di garejata. Marhite naso mablokon sampah tu inganana, tu akka na mamakai toilet asa ta argahon asa dengan mahita mempergunahon jaladang mablokon sampah di toilet. Songoni masoso-soso dohot ingot-ingot tu hita asa anggiat rap hita maparrohahon. Pasapulusadahon ucapan terima kasih dan selamat ulang tahun. Parhalado dohot sudi ruas ni huria Batam, pasahaton mauleate tu saluhut ruas ni huria, lumobi tu na pasahaton akka pilihan bulanan, dohot ragam ni pilihan na asing, asalam tu ulina pakobesyon di huriata, tu hatama mamasu-masu. Dicantumkan daftar ulang tahun perorangan dan ulang tahun pernikahan, maka dengan ini seluruh pelayan penuh waktu, parhalado dan seluruh warga jemaat mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan pernikahan dengan doa panjang umurnya dan sehat tubuhnya, kuat imannya di dalam Tuhan. Tikting tambahan pertangyangan Qur'an Sahata dot keluarga hari Jumat tanggal 11 Oktober 2024 maringanan di bagas ni keluarga Eslum Tobing Inang Boru Nabi Tupulu, alamat komplek Titesel Konse Harapan Sikupang, masuk pukul 10 sia 30 WIB. Pasapuluduahon warta keuangan. Saldo akhir per 5 Oktober 2024 141.446.170 rupiah. Songoni matik ting namasa di tonga-tonga ni huriata tuhat tama nama masuk-masuk. Moliate. Laho manomu-nomu hatani dibata tapujima tuhata mare di mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita saluhuna, hatani debata turpu jamita di minggu tasadarion, lo sekaligus pesta puncak
tahun oikumene inklusif pesta kotilon dungi makalacon 100 ono pulturu tahun HKBP turpu jamita dihita tersurat di 2 Timotius bidu 4 ayat sada 1 ayat 5 ujahau madihita di jolo ni debata dohot Kristus Yesus naroma nguhumi akka na manguru dohot namate kuhati dakon nang hapataronna nang harajaonna jamita hok katai hajong jokon ditikinaune nang naso une picang paingot apoi marhite-hite nasa labas ni roha dohot pamudayon ay naroma tikina daktar tahan halak disipo dan atikosi alay mangihutok kisap-kisap sa diri maalapon na sida pangajari na paggeok ko pinggol na sida taiton na sida mapinggol na sida siya kasitongani lao pailekot sa tuak katuri-turian alayang goho sadok unang mabuk roham tao manajati radoti na tama ulaon ni parbarita na uli sahat ula tohonami selnai hujah ayat 5 alayang goho sadok unang mamabuk roham tao manajati radoti na tama ulaon ni parbarita na uli sahat ula tohonami itu sahana yang mau kana hinahulungan di bagasan Korinto atta Yesus Kristus sadarut tapatupa do pesta kotilon lau pasahaton patu monaan ni nataula jala inganan ni patu monaan nataulai taisi do dalam bentuk celengan posdoro hanunga diisi hia ni mulai san awal sahat tu lau papungo sadarion jalai ma pasahatot tanon songo patu monaan ni nataula ulu doratu busuk-cuku songono nak kamang do kotak kainang itu dia do hepengi songon uluan ni huria iba adong do dua tulu suku-cukun ay mulo binere ngamang ay sasitong nanga minus kas ni huriatta ayo ti nama hepengi memak toho do yak kamang do kotak kainang alay memang iko berengot tadu tutu na perjolo duk sentralisasi parhepengon 55% siap pilihan na tapupungui tanggung jawab tado manongosi tu BPSK 55% anggo di sidang boy marmiam-miam 55% jala adong do target sigararot tatu si hola kuriat tahun 127 juta sebulan kuriat tahun asing do peresot ala arong mang nepiga huria bagaran 127 juta sebulan memang arong dodonga mang nepiga eko patorangan nyamang dotongi di partangyangan nina memang sehu patorang do target tu gijang target nang ditonga-tonga ni huria suku-cuku naking molomar pesta gotilok kita tu dia do hepeng nai omma ta alokasi honan nona kamang do hota kainang bersiapatta tu Natal holanadongan no cina moto sedia dapuk bersih jowok kuma par tahun non omma bersiapatta no tu Natal dungi omma operasional ta sahat tu bulan 12 ya jadi dahu ta bereng sahat tu bulan 12 ya perdalan ni parhepengon di tonga-tonga ni kuriatta sahat tu nuaing masih kondisi nyaman asal ma lasrohatta semangat kita mengula akasulota sahat tunaing merdela do pembangunan di tonga-tonga ni huriatta odope doho tahu menikmati asin huriat tahun ala memang na 2 mingguan borha tahu tu bona pasugit ya ngelido HP ya. Labok do HP ya. Jalo bereng naking dak polarong binama kipas-kipas paling doholat di balkon di tonga-tonga adong nama kipas mungkin
perlu berata baata di tonga-tonga anon AC tu sih ya. Saat tunai merdala do pembangunan di Huriatta tongo direhabilitasi, direnovasi do naing Jabu Huria dohot kantor ima na di julun di Parsikola anon mulai tema di keluarga amang ombur raja gugu kinang buru purba na memilihoni direhabilitasi di pasu-pasu Tuhan ma keluargai sedang tarenovasi do naing gedung serbaguna lantai 2 na bagian belakangi yang akan kita khususkan untuk kegiatan remaja. Mulai tema di pemerintah provinsi merhiti-hiti amang sahak siat turi. Jaladak kula di bagas tahun mungkin ikut selesai honot tadi. Jadi merdala doa ka pembangunan. Jalata hirim dosi anak karuas ni Huria natar pasu-pasu. Laho paulihon aka pembangunan ni Huria tahun. Atok tusido nata papungui sinamoti aka amang doho takainang. Sonari ma mungkin boy lusi aka suku cukun nasahat tuau taring utusi tanggung jawab datu gijang ikut cadar do tok kita Huria sabungan ni distrik do HKBP Batamon alani ko paturonot tado tanggung jawab tu pusat tanggung jawab tu distrik nang di tonga-tonga ni Huria taon tu sido parsagini atok semangat mahita namar pesta gotilon sadarion anggo songot dia songon uluan ngeptor marpikirau atar nasauman ya dapotan non dungi terlengkapi maano sude kebutuhan kita di bulan Desember. Sonare tapawor hak do tim tamat dohoti Pesparawi di PGI dohot di distrik ya yang akan kita alokasikan dana ke sana sekitar 70 juta. Ido maka anak kamang dohota kainang saya tabai pilihan amplop nanggo pala sehali sebulan saat tu bulan Desember asonak terganggu parhepengon ni Huriatta alai tapabor hak timta lama dohoti kegiatan ni atok selama marpesta gotilom ma dihita sadarion selama marpesta gotilom ma dihita sadarion sona so semangat dia mau kana hina holongat di bagasan guar itu atta Yesus Kristus topik ni minggu ta sadarion toktong rade memeritahon hatani di bata tugas ni naporsea memeritahon barita nauli memberitakan firman Tuhan jalaido tugas ta baik partohonan baik naso partohonan terjauh dosa luhutna halak naporsea memeritahon barita nauli baik secara verbal maupun non verbal maka tahu berita nauli molo epurus Dr. Justin si hobbing madokon jamita humma ngulum jala ngulum ma gabi jamitam ngulum ma gabi jamitam alani ngolu ni halak Kristen hidup orang percaya adalah firman Tuhan. Hamudo surat ni Kristus. Tarjaha berita nauli siap perdalanan ni ngolutta, tarjaha berita nauli siap ngolutta, tuk halak majaha berita nauli, tuk halak majaha Kristus di bagasak kita. Kamu adalah surat Kristus. Alani dakola tugas ni parhalado, dakola tugas ni parjamita memeritahu berita nauli. Sadok halak naporsea, sadok halak Kristen, gabe berita nauli tuna humaliang. Tugascu, tugas ta, tugas muna doi memeritahon berita nauli. Napaduakon dang murah-murah lahu memeritahu berita nauli. Itu tidak pekerjaan yang sangat gampang. Adok tantangan nanaing adopatta, adok kamaolon si adopatta ketika kita memberitakan firman Tuhan. Di bagasat turpukon Timotius itu masih muda.
kemungkinan sekitar 17 tahun atau 18 tahun. Alai nunga di pabakit si Paulus ibana songon uluat di tonga-tonga ni huriai. Jala dirajumi Paulus do ibana sebagai anak rohani daripada Paulus. Dipodai Paulus do Timoteus taringo tu hamaolon ni mamaritaho berita nauli taringo tu tantangan naikon adopan ni ibana. Hamaolon na perjulu marharoroan sia duru ni ibana sia duru ni huriai sendiri. Ajaran sesat poda na lipe nanaing mangarongrong perdalanan ni huriai di hati hai ikon adopan ni ibana do jalatung macai torop do sian ruas ni huriai natar tait tu poda na lipe tu ajaran-ajaran sesat sahat tunuai ngope tantangan ni huriai ima ajaran nasohobar tudohma manak tu ajaran natinotop pun ni huriai dakola jada dakola dua meragam meratus meribu bahkan ajaran-ajaran na mungkin mangela-ela hita na mungkin mangela-ela hapolinon ni ajaran di tonga-tonga ni huriai ajaran sesat na padua kon adong go tantangan ima filsafat Romawi di hati hai na mungkin menekankan kepada rasio perbinotoan atau masuk akal boy do pakka porsiaut tu di bata dang masuk akal alai masuk tu haporsiaut boy do pakka porsiaut tu di bata dak sai kotibangan marhite-hite rasio berpikir ai dak siat tu pikiran alai marhite-hite mata ni haporsiaut adupan ni Timoteus doi dunia dong maha maolok kamaolon narosian bagas ni huria sendiri ala pososi Timoteus dido Paulus unang mahu rohani halak midaho ala ni haposo ommi unang mahu rohani halak midaho ala ni haposo ommi jadi adong doha maolo dia do si Timoteus karena dia muda dak dana natuari do si Timoteus on nomor zemita yon poso dope napa dua kon tantangan dari dalam dang tarzalo hadirion di Timoteus mungkin karena beberapa latar belakang dang boy sudah majakon ibana dang boy sudah menerima ibana dia mau kana hina holongan molo tabereng na dua tantangan tantangan saduru do tantangan sabogasan anggo mengadopi tantangan saduru jelas hitung-hitung kekuatan betul sih songonon dang jadi ini tidak boleh ini boleh ima mengadopi tantangan saduru alai mengadopi hamaolos siap bagasan ido na maol bagaikan musuh dalam selimut uli molo patapak-tapak bohi asing molo nunga mersitu dalan omana maul anggo paado-paado bohi minardo mekeldo gak ada yang kurang alai holat tudal adang binotoi ayo mak dan itu dihadapi oleh Timoteus jalaido na maul bagaikan musang berbulu domba
Jalan memang di komunitas ni Huria pe ido na maol, di komunitas ni Parsaora pe ido kono maol, di komunitas ni pamarita berita nauli pe ido na maol. Dak sadalan rap berita nauli. Dak sadalan rap ruas ni Huria. Dak sadalan rap na Porsea. Setelah itu dihadapi Timotius. Karena dia muda, mungkin banyak latar belakang nasubuh dijakon Timotius. Ima tantangan ni memerintahon berita nauli sia duru dohot sia pugasan. Ala itu macai takas do di dok Paulus tu si Timotius di bagasat turpukon di jolo ni debata dohot di jolo ni Kristus Yesus. Maka Paulus menekankan demi Allah, demi Kristus Yesus. Jamita hok katai hajong joko ditiki naune nang soune. Jamita hok katai hajong joko ditiki naune nang soune. Alani dangarong batasan usia, dangarong batasan jabatan, dangarong batasan tohonan memeritahu berita nauli. Jamitahu katai hajong joko ditiki naune nang soune. Mula-mula macam naking hidupmu adalah jamitamu. Mulai Dr. Justin. Alani hajong jokon ngulum songo berjamita. Manang nadi dia pitaho. Hajong joko dirim songo perjamita manang nadi dia petaho. Karena hidupmu adalah jamitamu. Jamita hok katai ditiki naune nang so unepe. Tidak di situ gas ni perberita nauli picang paingot apoi merhiti-hiti nasa lebas ni roha dohot pamodayon. Gimana perjulu beda montak? Jadi adong do dua pejauhan tu halak Kristen, pejauhan secara umum sudah do kita terjoga be perberita nauli, dungi pejauhan secara khusus, adong matok secara khusus ditodo di jauh debata memeritahon berita nauli atau unang pa asing-asing padohan. Gimana perjulu? Napa dua kon biaya yang harus ditanggung atau kos yang harus dibayar untuk memeritahu berita nauli itu sangat mahal. Napa perjulu ada passion. Adong dosi tahunan. Ada passion. Sasitongna kamang do takenang segala sesuatu yang kita kerjakan, sesuatu yang akan kita peroleh, kita butuh passion, perjuangan untuk itu. Jadi dang murah-murah. Adong do naik kositaonota. Moro Paulus madokot tu si Timotius tahun ma najati unang mabu roham. Ada perjuangan yang harus kita bayar dengan pemeritahonon di berita nauli. Nah perjulu passion atau kos yang harus kita bayar mahal adalah kos penerimaan. Diterima. Adong do dua pangatusion ni taring untuk penerimaan. Na parjolo accept di jalo. Dan adong lamaran naso di jalo molo masuk tu perusahaan itu accept. Semua lamaran masuk semua. Itu accept. Na paduahon adong do menerima ima receive. Tidak semua yang di accept itu di receive. Dunia dong may mana tong disaring. Omma di receive. Itu konsep penerimaan.
Dia mau kana hina holongan di bagasan kuarin tuata Yesus Kristus, bohape performa ni perberita nauli, bohape bana berberita nauli na perjolo tak sudah bana di receive, di accept, oke. Sudah do hamuna hadir di son majalo meng accept ahana huhatakon, alai dak sudah meng receive majalo tu bagasan roha. Alani adong do perberita nuli tung bohape hadirion na tung baga pe performani bana anggo so mampu roh halau majalo meng receive majako ni bana bohape permasukna. Maka ke situ kos sangat mahal harus dibayar. Atong molo merberita nauli do tugas ini halak na porsea bohado kita memastikan agar performa kita agar berita nauli na tabuan boy di zalo torop halak, bodi jakot torop halak. Mula mamu saya tunau Dr. Justina King, jamita hong ngulum, jalan ngulum majamitam. Wala na berjamita doi. Abi dang di hangulu ho jamitana. Kola namar minggu doi, alai dang di hangulu ho parmingguonna. Mula matunau sinak kaning surat ni Kristus dohamu, berita nauli ni Kristus dohamu, tarjaha halak Kristus di bagasak kamu. Maka kos yang harus kita bayar adalah bagaimana kita bisa diterima, dijalo, dijakon, tarjaha halak Kristus di bagasan kita. Alani dora kamang doho takai nang nak sudiru sinihuria. Penampila pepetinggo, performa kita sangat penting. Tangarong memak hubungan ni pahean tu berita nauli na binuan. Alay molopola borhatau pertangyangan merdasi merjas alay marsalwar pedek tarjalo hamuna di tarjalo sarai. Memang dengar hubungan ini celana pendek atau celana panjang. Alai lengkap merdasi lengkap merjas tapi pakai celana pendek. Jadi ya pastikan dulu performa kita. Asabui tarzalo tu halak nasing. Gabi berita nauli. Di rumah kanak kamang doho tak kainang ya. Napar dulu buhi idu atong. Jamita honot to berita nauli ni pura kalak alai buhi say murhing buhi say muruk baru persahaan ni. So ni baru pani panguluan aku tiki roruas ni huria senjata ni ba mamuruhi torus. Olah nama muruhi besi berojol mah. Maka biaya yang harus kita bayar sangat mahal adalah performa kita dohu ngulutta asa tarzalo gabi berita nauli. Napatuluhod jalan aparpudi ma alamaol do mamarita ho berita nauli di dok Timo Paulus tu si Timoteus unang mabu roham tauma najat dungi radoti ulaon ni perberita nauli radoti arong ko sasahalak berubah pejuwonna, berubah hadirionna, berubah tujuanna alani pengaruh nih lingkunganna. Itu biasa. Alai Paulus madok tu si Timoteus di godang ni tantangani, di godang ni hamaoloni, unang mabuk roham, jala tahun najati, radoti ulaon perberita nauli. Alani di hamok kana hina holongan dak persoalan saha do berita naulion dijalo do berita naulion landing manang mendara do berita naulion bukan masalahnya di situ. Alai nautama radoti ulaon per berita nauli radoti alani songo kalak na porsea tu debata songo kalak na tarjou songo perberita nauli radoti ulammu songo perberita nauli radoti songo perberita nauli. Jadi komula dutu pajoni ketika kita menyimpang ketika saya salah ikomula dutu
Ay perberita na uli do hape. Aro nakking akamang do takanang dakkolan suara na haruar siap pamatangi alay pangalaho alay ngolu ido ulau perberita na uli alani radoti ulau mo songo perberita na uli. Radoti. Alani kamang do takanang molodong ulaon, molodok persawaran, molodong punguan, molodok kuria. Gabi gugu suara, gabi rok parsoala di tonga-tonga di punguani. Bamula matu dasor, ay perberita na ulu do hami ape na isonon. Kuni do. Jadi molo gabi adong masalah persoalan na dang disadari dirina perberita na uli do ibana HP. Alani dok Timotius dison, Paulus dison, dia tidak berbicara, dia tidak berbincang-bincang tentang hasil pekerjaan Timotius. Alai mula do Paulus madok tusu Timotius, radoti ula ommu songo perberita nauli, sahat ula to konami. Radoti ula ommu songo perberita nauli. Terkadang akamang do hotakainang na kehilangan identitas do kita. Ketika kita nimbrung di tonga-tonga di komunitas, ketika kita nimbrung di tonga-tonga di perkerejuan, kita kehilangan identitas. Dak boleh kutse pawabanon bibilon apar berita nauli do aba seningon manang ne dia dak boleh se pawabanon. Tapi identitas kita adalah bahwa kita surat Kristus. Alani ala ulaut tado mamaritahon hatani dewata, ulaut tado mamaritaho berita nauli, radoti ulommo songon parbarita nauli. Amin. Tuhan mau lihat madia sini rohami di denggan ni wasam, di babak kito rohami gabi parbarita nauli. Agape maul si ulaoni, agape gudang tantangan na naik sia depan nami. Alai di paingot todo hami marhite-hite hatam asa huradoti hami ulau nami songon parbarita nauli. Mauliate madia sinoroham doho di denggan di basami. Di ho matama puji-pujian hasanga pecah rodi saliling ni lilingna. Huhala cok kami dosa darion pesta gutilon. Hupa pungu hami matuhan pilihan nami na hucusi patumonaan ni nahu ula hami. Asadok pakyon nami lau padimu dimun pamatangmu di tonga-tonga ni huriamo di tonga-tonga ni portibion lau sadario pesta puncak tahun oikumene inklusif di tonga-tonga ni huriamon lau suhala cok kami 160 tahun HKBP atong mauliate me di pangaramo tiomi di hami atong ulon nami sadarion gabi pilihan na hucus may dua dopa muasiro ham di hami. Amin. Tapasaha mapiliata maridi mahita.
untuk acara baptisan dewasa. Kita bernyanyi dari Kidung Jemaat nomor 309 ayat 3 sampai ayat 4. Saudara Fibriani Suryanawati, saudara telah menyatakan untuk diterima ke dalam jemaat Tuhan Yesus Kristus. Karena itu, hendaklah saudara mengucap syukur dan terima kasih kepada Allah yang telah mengasihi engkau. Sebab saudara sudah mengetahui bahwa engkau tidak lagi binasa disebabkan oleh dosa-dosamu jika engkau percaya akan penyelamatan Tuhan Yesus Kristus. Oleh sebab itu, pikirkanlah dengan baik. Apakah saudara mau meninggalkan semua dosa lalu berjalan sesuai dengan firman Tuhan pada hari-hari yang akan datang? Dan jika saudara nanti dibaptiskan, itu adalah tanda perjanjian dengan Allah bahwa Allah mau mengampuni segala dosamu dan memberi kekuatan bagimu melawan iblis dan dosa. Kemudian saudara menjadi pewaris dalam kehidupan yang selama-lamanya. Kita berdoa. Bapa kami yang di sorga, Tuhan melihat saudara yang akan menerima baptisan kudus. Engkau melihat ke dalam hatinya, apakah dia sungguh-sungguh atau hanya berpura-pura. Kasihanilah dan kuatkanlah dia agar dapat melawan segala kejahatan dan perbuatan-perbuatan yang tidak baik. Ya Tuhan Yesus, ampunilah dosa saudara kami ini dengan darah-Mu yang kudus. Curahkanlah roh-Mu ke dalam hati mereka agar sanggup hidup dalam iman yang benar selama hidup dalam dunia ini hingga memasuki kehidupan yang kekal. Amin. Saudara, dengarkanlah firman Tuhan Yesus pada waktu Dia akan naik ke surga. Karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Untuk itu saya akan menyelidiki imanmu di hadapan jemaat yang berkumpul di sini. Jawablah pertanyaan ini dengan sungguh-sungguh. Apakah saudara mengaku bahwa saudara adalah orang berdosa dari sejak lahir, dan oleh karena pelanggaran-pelanggaranmu terhadap hukum Allah? Jika demikian, jawablah dengan ya, saya mengaku.
Apakah saudara menyesal atas dosa yang saudara perbuat selama ini? Jika demikian, jawablah dengan iya, saya menyesal. Apakah saudara mau menjauhkan diri dari segala dosa dan perbuatan yang jahat? Jika demikian, jawablah dengan iya, saya mau. Apakah saudara mengaku bahwa Tuhan Yesus Kristus menjadi manusia dan mati di salib demi keselamatan kita dari dosa dan kuasa iblis? Jika demikian, jawablah dengan ya, saya mengaku. Apakah saudara bersedia dengan rajin bersekutu dengan Allah agar saudara menjadi anggota jemaat yang hidup di dalam gereja Kristen Protestan untuk menyaksikan iman yang benar? Jika demikian, jawablah dengan ya, saya bersedia. Jika demikian, ikrarkanlah pengakuan imanmu. Aku percaya. Anak darah yang menderita. Dari sana akan datang kelak pertanyaan yang terakhir. Bersediakah saudara saya baptiskan ke dalam nama Tuhan Yesus yang saudara percayai? Jika demikian, jawablah dengan ya, saya bersedia. Saudari Fibriani Suryanawati, saya membaptiskan engkau ke dalam nama Allah Bapa dan ke dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan ke dalam nama Roh Kudus. Amin. Kiranya Tuhan memberkati engkau pada saat engkau memasuki kerajaannya sekarang dan sampai selama-lamanya. Amin. Nats firman Tuhan untuk saudara Fibriani Suryanawati yang dibaptiskan hari ini sekaligus menyaksikan iman pada hari ini, tertulis dalam Matius 11 ayat 28 sampai 29. Datanglah kepadaku hai semua yang berjerih lelah dan berbeban berat, dan aku akan memberimu kelegaan. Pikullah kuku di atasmu dan belajarlah dariku, sebab aku lemah lembut dan rendah hati, dan engkau akan mendapatkan kelegaan jiwamu. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupan. Amin. Marilah kita berdoa. Ya Tuhan Allah Bapa kami yang Maha Kasih, kami bersyukur kepadamu hari ini karena Engkau telah menerima saudara kami ini menjadi anak-Mu melalui baptisan kudus. Kasihanilah saudara kami ini, teguhkanlah imannya, agar perilakunya memuji nama-Mu yang kudus, agar dia tidak binasa, tetapi beroleh hidup yang kekal di dalam nama Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Silakan dulu. Tapada di marohata asa masuk kita tu acara pesta kotilon.
hamuna ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Nuaing saha mahita tu acara pesta kotilo di huria, lau makalatco doho makamolateho dingga basa ni Jehovah. Atong di bagasan roha mauliati tu debata, tapuji maibana, taideho mamangula hita jolma. Yamuna donga sahuria nungai tajalo dingga basa dohota sini roha sia Jehovah tau kuhodo saluhu nasi leho-lehon na denggan nasa ulibasa na mauliutus ima naros yang gijang dileho do dihita parbue ni tano parbue ni suat cuana doho parbue ni akaulota saluhu na inunga tajalo sia Jehovah atong data mama hita madok mauliate tu debata didok hatani debata iko buatomu masyapa tumonaan ni sadok perbui ni tanoina dapat tosiat tanomi na unelehon ni Jehovah debatap tuho jala pamasukommu do itu bagasanapang jala buanommu do itu ingana sipiliton ni Jehovah debatam bahin ingana di guarna iko burjudo lehonommu parpuluas yan nasa gogo ni tano boni sisa burhonomi siya calu na tubu di tanomi ganup taon. Atong taruhok kamu masih tok parpuluan itu bagas parpeopan asadong bohal di bagas jabukku jala ujuni hamu au taringot tu sinin na Jehovah sebawot manak sok kapokku di hamu kapadiluan ni langit jala mangusehot tu hamu gabi maradu marlobi-lobi nuaing saha mahita tuna pasahat top peliatta peliat pesta kotilon ima tupak tatuhurian itu hatta HKBP Batam tahun 2024 ima perbuin ni panadaut tadi pasu-pasu ni di batana okta zalo di ngulutta taingok ma nama naburhon otik do kotilonna jala nama naburhon managa pasu-pasu mangalap pasu-pasu di namang gotil ganup manyojar ni rohana unang masian muruk manaksian nasu terjua
ai di haholongi debatado nalas roha mangalehon. Oppe hurian itu hatta namaras niroha sadarion. Sapala patis ni sigalangan. Sapala neng mangalihot tupak sayunang madi paralang-alangan. Ay marasar si lugu-lugu ditobak ni si mamora. Say horasma ama dohot ina ruas ni huria hakabi bewatamon. Marroha jala mamora tinupahan itu hatta. Atong Roma hamusa luhut ruas ni huria. Lau pasahat to pilihan na dumingga tu di bata Jehuba marhite-hite huriana. Marete pahita. Sude parhalado diulu homa witna ganuk. Roma Tujolo Sianui Kampung Nanas Nani Udone Maralado. Roma Tujolo Sianui Glory Batam Center.
12 Sianwing, Batam Kota.
Omma mauliate tu Jehovah ay pardingga basa do ibana rodi sa leleng nileleng na doa sini rohana tu hita nung atapasahat siluat ta tu huryana songo perbuin yak kana taula atong tangi kamu mahatani di batana madok alai marfuaso do di batama nguseo salut asi-asi tu kamu asa sadok tuk si tutudi kamu jala merlubi-lubi kamu laho patupahon saluhut ulau nadinggan atok karinggat taharinggat com mama kubasi huryana di bagasa dame di bagasan sadani roha dohot holong ni roha jong mahita yaku mapiliata ale di bata aman amin na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut sileho-leho na dinggad dohot na saulibasa na mauliutus kupasahat tami masyan na nilehumi tu hami pilihan nami tuho say jalo may gabi wap na hutsus di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa hupar hasya kami pilihanon pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibyon buhay marohanami marhiti-hiti toddim asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon ni tu kami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali Tuhan di bata aman nami pardingga basa na sumurung narodo kami tujolom mabuah puji-pujian doho tolo-polo mauliate rohanami ala di pasu-pasu hona huula kami gabi jupak kami parbue sian haumai marlas ni roha kami nuaing mangalehon silehon-lehon nami nadinggan itu ho nalau pasang apokodo kami ala ni pangaraw motim di kami doho dia kaulaon na huula kami jala malua kami di bahai koser ragam ni parmaraan nahurak tamado hami niammat jalwa sini roham na gudangi ala jujut tulau si hami paretam say sama dosa nami jalaw nang jujur papahenan nami i say togu mahami marhite-hite si lehom-lehom mi asalam hupa-uba hami roha na sohasea jala huyutok kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami say buhay maroha nami marhite-hite toddim asa hutad hami godang ni si lehom mo tu hami asalam girgir hami madok mauliate sayurupi maakana pogos doho na dangol unang luas mati at turaparo manangisi na magkabiari ho say tatap mana haliano jala suru pangurupi tu nasida saya poy maakana mora na duma asa dilihot tu akana hurangan say pasu-pasu mahatam turohanami ay ido hanguluan nito dinami say pahingot tami di ujung nilakkanami asa unakolak kanguluan na ditanok kulului kami alay togu-togu mahami asahu paryak kami hanguluah dot arta na suolo suda silehonom mo tu kami say pasu-pasu manamanggong komi hami doho panguhum rodia karaja asa tigor uhum na sida jala asa diuluhon na sida pardipena to kaulaw na dinggan say paringga sami mulaulaon ay patik muhiat doi asalam moru bilangan yakana jukat jalalam tutorop na para siroha na pasangap pokko say buam mahami siar rura hasusaanot tulabungmu marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin aliaman namin na di banua gijak say pinurbadia magwarmu say roma harajawmu say saut malomon ni roham di banu tongosongon na di banua gijang lehon matu hami sadario kangolua siapari
sesama dosa nami songop panesa nami di dosa nidongan namar dosa tu kami. Una kami tokihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakko Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan debata ma bohina tuho jala dipasaor hon ma damena tutotim. Oras madhita. Masih jalan ngamay tamang inang di bagasan las liroha jalan dunga sipul ibadah pesta puncak dan pesta gotilo. Boy mahita nangek-nangek bergeser ke arah serbaguna.